Mbuo mienh nyei, oc, Janx nyei วันที่ 26 oc, เดือน 3, 2022. Yie daaih naaiv, naaiv Sacramento Happy Garden norm ร้านอาหาร naaiv zoux Yunh Gueix ninh nyei dorn-hlo nor wuov, longc auv zoux cing-jaa oc, jiez gorn ziux deix fim. Naaiv ninh mbuo hnangv gorngv zipv cing-jaa nor, zipv mbuo yietc zungv mienh bieqc. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc, ninh mbuo nyei naaiv เดือน 3 วันที่ 26 yiem naaiv Sacramento, California. Naaiv ninh mbuo zoux cing-jaa mbenc hnaangx mienh yiem Oroville zoux Yunh Gueix, caux jienv ninh sieqv dorn zoux faam linh, ninh mbuo tengx ninh dorn, da'yietv dauh dorn heuc zoux Kaeqv Gueix mbenc hnaangx. Ninh mbuo ih hnoi naaiv mienh camv yietc zungv daaih hoc ninh dorn nyei mbenc hnaangx cing-jaa oc. Jiez gorn nyei ziux jienv naaiv ninh mbuo jiez gorn bieqc. Ndau maaih deix ninh mbuo mborqv jienv zoux deix dien leiz-fingx. Dien leiz-fingx. Mienh camv bieqc. Mienh camv nyei norm ziouc mienh dorngx dorngx bieqc. Nyutc jorm nyei ih hnoi. Ih hnoi nyutc jorm nyei ih hnoi. We'll get beer coming, okay, later on, okay? Last night two time yaac mv haiz. Zuqc meih nyei maa yaac mv haiz. Naaiv zanc norm ziangh hoc nor mienh camv dorngx dorngx bieqc oc. Gorngv joux waac fai? Ih hnoi meih longx nyei fai, meih mingh haaix? Zoux cing-jaa, Yunh Gueix, Zipv Muangx, Faam Linh, mbuo Zipv Muangx, ninh mbuo i hmuangv dongh wuov, ninh mbuo mingh zipv yiem haaix Janx-Laauv doic wuov, yiem wuov jiex Samx Nue ninh wuov. Aav dangh meih mbuo yietc zungv caux jienv mingh gu'nyuoz mangc oc. Yiem ih zanc ga'nyiec naaiv cuotv gaengh. Ih zanc naaiv gorngv waac naaiv, Leiz Yauh Cong wuov. Mbuo biaux dangx cingx daaih baav. Ih hnoi yie haiz daaih gorngv mbuo biaux, mingh jiex daaih. Liepc jorm deix nyei mbuo mienh muoz naaiv mangc buatc. Naaiv Meiv Guoqv mienh zoux cing-jaa hnangv nor oc. Ih zanc naaiv maaih cing-jaa la'bung nzengc. Mv baac maaih mienh zorng duqv nzueic haic. Mbuo mangc naaiv. Naaiv gu'nyuoz daaih ziux deix. Naaiv ninh mbuo zipv gaengh mienh. Zanc norm ziangh hoc mienh ba'dorngv bieqc. Nor wuov, ziux deix wuov, ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz oc. Siang-mbuangz dongh wuov zeix jienv, zeix jienv m'diev dauh naaiv. Siang-mbuangz dongh dauh, siang-laangh dongh dauh naaiv. Siang-laangh dongh dauh oc. Deix mienh niaa. Siang-mbuangz dongh dauh. Naaiv ninh mbuo zipv kaeqv mienh. Naaiv ninh die, ninh maa. Ih zanc deix ninh mbuo zipv kaeqv, ziouv gux dongh. Ih zanc maiv buatc siang-laangh siang-mbuangz nyei da'haav nqaang oc. Yie mbuo daaih caux jienv a'hneiv, caux jienv buatc liuz, a'hneiv ninh mbuo. Ih hnoi domh nzoih bieqc naaiv daaih mangc oc. Mbuo cing-jaa camv zoqc aqv. Bieqc naaiv gu'nyuoz daaih ziux deix ndau naaiv mienh kuv jaang daaih gaengh nangc nquaih. Naaiv ngaanh gu'nyuoz hnangv nor oc, mienh muoz. Naaiv mienh camv dorngx dorngx ndau wuov, cing-jaa luoqc bungh juangc bieiv yietc jauv bieqc. Excuse me. It's all up there already. It's all up there for you. Sacramento gauv wuov oc. Torngx maah, i hmuangv souv zanc yie zuqc gorngv gorngv ndortv deic nor. Yie daaih naaiv, ok, mv dauh naaiv yaac ndortv deic oc, naaiv Tom. Naaiv ninh mbuo, yie mbuo Iu-Mienh naaiv heuc Jopv, ndortv deic nyei degree dongh dauh caux jangv dauh. Laengz zingh. Gorngv waac fai? Gorngv waac, gorngv waac. Miuc bung miuc. Mbuo haiz nyei, kaeqv mienh daaih, lamh nyei. Meih kuh ziux mienh hnangv, zuqc ziux deix maiv ganh hnangv luoqc. Ganh zoux nyungc. This is the groom's dad. Congratulations. Orv, yie mv ziux. Orv, maiv deix se deix bim aqv. Benx hnangv. Naaiv yiem naaiv Sacramento, yiem naaiv Happy Garden naaiv. Ziouv zaangc dongh dauh naaiv, jaa-maac dauh, mbuo camv nyei, naaiv Sacramento. Ziux ga'hlen mienh hnangv, gaengh duqv ziux ba'ziouv. Maaih goiv joux waac bieqc naaiv fai? Mv norm cuotv ndaangc aqv. Mv norm cuotv nqa'haav. Laengz zingh oc, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv Zeux Yunh Gueix wuov ih hnoi ninh dorn zipv mbuangz wuov ih hnoi. Ninh laengz zingh mienh muoz nyei naaiv deix nanv buoz lorz haaix. Mbuo ih hnoi naaiv, maaih mienh camv nyei muoz-doic. Mv dauh naaiv dongh wuov kaeqv nyei die wuov dauh, yangh laangh nyei die.